Wel, heno ni'n mynd i edrych ar weddi Hana, ond y diwedd. Adnodau, diwedd o adnod 8 i diwedd adnod 10. A fel hyn maen nhw'n darllen. Canis eiddo'r arglwydd golofna'r ddeiar, ac y fe asododd y byd arnynt. Y mae'n gwarchod camrau a'i ffyddloniaid, ond mae drygionus yn tewi mewn tywyllwch. Canis nid trwy rym y mae trechu. Dryllir yr rhai sy'n ymryson ar arglwydd, tarana o'r nef yn ei herbyn. Yr arglwydd a farna a'i thafoedd deiar, fe rydd nerth i'w frenin, a dyrchafu pen ei eneiniog. Yn y Beibl, mae llawer iawn o bethau wedi cael ei ysgrifennu helpu ni weddio, a mae gweddi Hana yn helpu ni hefyd i weddio. A heno, ni'n mynd i edrych ar rai o'r pethau mae hi'n myfyrio ar wrth iddi dod i ddiwedd ei gweddi. Rai o'n i sydd digon hen, chi'n cofio yn y 90au ar nos Sadwrn, oedd siew ar y teledu Gladiators. Fel ein oedd y siew yn mynd, bydde person yn dod ar y siew i gystadlu gyda'r gladiator, dyn menyw grymus dros ben, a pan bydde'r gladiator yn ennill yr ornes, bydden nhw'n chwarae'r gan hon gan Queen. Rwy'n os y rai chi'n cofio fe, another one bites, another one bites, another one bites the dust. Oedd neb llawer yn middi'r gladiators. Y gladiators oedd yn ennill rhan fwy ar amser, a felly oedd y gan mae'n cael ei chwarae'n ymal iawn ar nos Sadwrn. Another one bites, another one bites, another one bites the dust. Nawr, mae Hana yn ei gweddi wrth iddi fyfyrio ar fawredd Duw. Mae'n dweud wrthyn ni sneb yn mynd i o sefyll yn erbyn yr arglwydd. Sneb yn gallu sefyll i fyny yn erbyn y Duw byw. Wel, pam mae Hana yn gweddio? Ym mheno dyn mae wedi cael ei gwawdio. Dyw ddim yn gallu cael plant. Ac yna mae'n gweddio. A mae'n galw ar yr arglwydd. Mae Dyw yn clywed ac yn ateb ganwyd Samuel. A nawr wrth iddi weddio, mae'n gorfoleddu yn ei chalon. Mae'n llawen hau yn yr arglwydd. Oherwydd mae'r arglwydd wedi ei chodi hi lan o'i thristwch. Ac ar ôl rhoi diolch i'r arglwydd, mae'n mynd mlaen yn ei gweddi i fyfyrio ar sofraniaeth Duw. Adnodau 5 i 8, mae'n myfyrio, mae'n canolbwyntio ar yr arglwydd, ar sofraniaeth Duw. Mae Duw yn gorlywodraethu dros bopeth. Mae'r awdurdod i gyd gan yr arglwydd, a mae'n gorlywodraethu dros popeth. Mae gorlywodraeth Duw, mae sofraniaeth Duw yn ymestyn i bob rhan o'n bywydau ni. Sdim un munud, sdim un eiliad o'n bywydau ni sy'n tu allan i olwg yr arglwydd. Mae'n gorlywodraethu dros y cyfan. A sdim hyd yn oed un diwrnod yn hanes y byd nad yw'r arglwydd ddim wedi bod yn gorlywodraethu. Odi, mae sofroniaeth yr arglwydd yn ymestyn i bob rhan o'n bywydau ni. Ac felly oherwydd hyn, mae Hana'n ymwybodol iawn o fawredd Duw. A mae'n plygu mewn parch ger ei fron ef. Mae'n plygu yn ei chalon. A mae'n gwrthod bod yn drahais. Mae rhaid i ni wneud yr un peth pan i ni'n addoli, pan i ni'n gweddio, i blygu yn ein calonau. A peidio bod yn drahais, i fod yn arrogant o flaen yr arglwydd, ond i fod yn ostynedig o'i flaen ef. Agwedd mewn gweddi, bod yn ostynedig o flaen yr arglwydd. Nawr mae gweddi Hana yn dysgu ni, un o'r gwersi mawr yw, mae cyfle i fyfyrio ar yr arglwydd i'w gweddi. Cyfle i fyfyrio ar y pethau mae Duw wedi datguddio mi hunan yn ei air. Wrth i ni ddarllen y Beibl, mae Duw yn datguddio hunan. Mae Duw yn dangos yn ei pethau sydd yn wir amdano fe. Falle bod chi'n mynd ar eich gwyliau, cyrraedd y gwesty, a mae'n dwyll.
a mae'r llenni, mae'r curtains yn y stafell wedi tynnu. A chi ddim yn gallu gweld beth sy'n tu ochr arall y ffenest, ond mae'r bore'n dod, mae'r haul yn codi, a chi'n agor y llenni. A wrth i chi agor y llenni, i chi'n gweld yr olygfa mwy o ogoneddus, yr olygfa mwy o hardd. A dyna beth sy'n digwydd wrth ni ddarllen y Beibl, ac wrth ni fyfyrio'r gair Duw. Mae Duw yn agor y llenni. Mae Duw yn datguddio'i hunan, ac yn dangos i ni pa fath o Dduw yw e. Ac wrth i Hannah gyrraedd i diwedd i gweddi, mae hi'n myfyrio ar y brenin sydd i ddod, yr eneiniog, yr arglwydd, eneiniog Duw, brenin Duw, a Mesaia sydd i ddod. A hyn yma, ni'n mynd i meddwl am tri pheth mae Hannah yn sôn am yn ei gweddi. Yn gynta, barn Duw ar pawb sydd yn gwrthwynebu fe. Adnod 10. Mae pawb sy'n gwrthwynebu'r arglwydd mynd i gwmpo o'i flan e. Dim gobeith sefyll lan yn erbyn yr arglwydd. Yr ail beth, adnod 9, ond mae'r arglwydd yn gwarchod a'i bobl ffyddlon. Na gwahaniaeth yn dy fe. Y rhai sy'n gwrthwynebu Duw, bydden nhw'n syrthio cwmpo. Ond y rhai sy'n ffyddlon, bobl yr arglwydd, mae e'n gwarchod. Trydydd peth, bydd Duw yn barnu pawb. Sy'n mots pwy i ni le ni wedi dod o beth ni wedi wneud. Bydd Duw yn barnu pawb. Wel, barn Duw ar pawb sydd yn ei wrthwynebu. Barn Duw ar ei wrthwynebwyr. Adnod 10. Mae drygionus yn tewi mewn tywyllwch. Canis nid trwy rym y mae trechu. Dryllir y rhai sy'n ymryson ar arglwydd. Tarana o'r nef yn ei herbyn. Beth yw diwedd pawb sy'n gwrthwynebu Duw? Bydd yr arglwydd yn ei dryllio yn llwyr. Bydd yr arglwydd yn tyranu ei farn o'r nefoedd. Tyranu, nid siarad yn dawel, nid sibrwd, ond tyranu ei farn o'r nefoedd. A dyma Hannah wrth i ddiwyddio, mae'n myfyrio ar awdurdod yr arglwydd. Mae'n myfyrio ar y ffaith bod yr arglwydd yn gollywodraethu dros popeth. Mae'n sylweddoli bod Duw yn cynnal y ddeiar a'r byd, y creawd i gyd. A gallu Duw a pwrpas Duw sydd yn cynnal y ddeiar. A diwedd adnod 8, mae'n dweud, canis a iddo'r arglwydd golofnau'r ddeiar, ac y fe a sododd y byd arnynt. Beth mae colofnau yn neud, beth mae peleri yn neud, dal pethau fyny. Peleri harn, maen nhw'n dal lan lofft i fyny. A se peleri harn yn gwanhau, bydd y pawb sy'n eistedd lofft yn sydyn eistedd yn y cyntedd. Mae'r peleri yn dala pethau fyny. A dyma'r darlun bod Duw yn ei fawredd, yn ei nerth, yn ei awdurdod, yn cynnal y byd. Ac yn dal y byd i fyny. Ac felly wrth i ni feddwl am amser, ac wrth i ni feddwl am y creawd a'r bydysawd, nid ein pŵer ni, nid awdurdod na gallu dynol sydd yn cynnal y nef, ond yr arglwydd. A mae Hannah unwaith eto yn ei gweddi yn cydnabod fawredd yr arglwydd. Ac unwaith eto roi esiampl i ni yn ein gweddiau, cydnabod grym yr arglwydd yn y creawd. Fe sydd wedi creu popeth, fe sy'n cynnal y cyfan. A mae gan Iesu Grist fel arglwydd, pob nerth a pob awdurdod dros popeth. Ond wrth feddwl am hyn, cofiwch, felly, s'dim pwynt yn gwrthwynebu'r arglwydd os e. Os mae fe sy'n cynnal y creawd i gyd, os mae fe sy'n cynnal y ddeiar, s'dim pwynt sefyll yn erbyn yr arglwydd. S'dim pwynt gwrthod bod yn ostyngedig o'i flaen nef. Oherwydd, s'dim un o'n ni yn gallu sefyll yn erbyn yr arglwydd. A bydd yr arglwydd yn tyranu ei farn o'r nefoedd. Pan fydd Duw ar ddiwedd amser yn barnu, byddwn ni'n gyd yn gweld pa mor fach i ni. Pa mor ddibwys i ni i gymaru ag ef. Bydd yr arglwydd yn tyranu mewn siwr ffordd. Bydd pob un o'n ni'n gweld pa mor fach i ni. Ac y bydd yr arglwydd yn trechu ei wrthwynebwyr yn llwyr.
Pawb sydd yn ei balchder wedi gwrthod neges yr Efengil. Pawb sydd wedi parhau wrth wynebu Duw. A bydd bobl yn gwrthwynebu'r arglwydd tan diwedd amser, ond bydd yr arglwydd yn ei trechu yn llwyr. Bydd yr arglwydd yn trechu pob un o'i elynion. Felly, byddwch yn ostynedig o'i flaen. Ond wrth i ni fod yn ostynedig o flaen yr arglwydd, ein ni hefyd yn gallu gorfoleddu, oherwydd, fel mae Hannah yn dweud, a dechrau adnod 9, mae'r arglwydd yn gwarchod ei ffyddloniaid. Mae'r arglwydd yn gwarchod ei ffyddloniaid. Weithiau'n ti ni, mae'r ffôn yn canu. Dad, mae'r plant yn dost. Ydych chi'n gallu dod draw i edrych ar ei gôl nhw? Wel, y beth ni'n neud pan ni'n mynd draw i edrych ar ôl y plant yw gwarchod nhw. Yn ei gwendid, yn ei tostrwydd, yn edrych ar ei gôl nhw. Ni'n gwarchod y plant. A mae'r dalwyn, Duw yn dyner. Duw sy'n tyranu yn erbyn y rhai sydd yn gwrthwynebu fe, ond Duw yn dyner. Ac yn gwarchod camre ei ffyddloniaid. Mae'n edrych ar yn gôl ni. Sdim un eiliad o'r diwrnod pan nad yw'r arglwydd yn edrych ar ein gôl ni. Mae gan yr arglwydd awdurdod yn pob sefyllfa o'n bywydau ni. Yn adnod 4 i 8, mae Hannah wedi bod yn nodi bod yr arglwydd yn gallu siglo pobl sydd yn meddwl bod nhw'n gadarn ac yn meddwl bod nhw'n rhywun. Mae'n gallu rhoi nerth i bawb sydd yn gwan. Mae'n gallu rhoi nerth i bawb sydd yn cydnabod bod nhw'n wan. Mae'r arglwydd yn gallu newid yn ymgylchiadau ni yn sydyn iawn. Dros nos, mae'n ymgylchiadau ni yn gallu newid. A felly mae'r reswm i beidio pwyso ar ein hunain, ein hymdrechio ni a'n llwyddiannau ni, peidio bod yn hyderus yn ni ein hunain, ond pwyso yn gyfan gwbl ar yr arglwydd, oherwydd i fe yw'r un sydd yn gwarchod camre ei ffyddloniaid. Mae ganddo hyd yn oed awdurdod, fel mae Hannah'n sôn yn ymhenod 6, dros farwolaeth. Duw sy'n penderfynu pan ni'n gadael y byd yma. I ni mewn pandemig. Wrth gwrs mae rhaid i ni fod yn gyrgus. Mae rhaid i ni fod yn synhwyrol. Mae rhaid i ni wrando a cadw hyn yn ddiogel. Ond yn y pen draw, Duw sy'n penderfynu pan ni y gadael y byd yma, oherwydd bod ganddo ef hyd yn oed awdurdod dros marwolaeth. Bydd yr arglwydd yn trechu ei elynion, ond ym mhob sefyllfa yn ein bywydau ni, mae'r arglwydd yn gwarchod ei bobl. A ni'n profi o ddydd i ddydd, a'i rym i'n cadw ni'n ddiogel, i cadw'n hunaidiau ni yn ddiogel. Oherwydd mae Duw yn gwarchod camre ei bobl. Bydd bobl yn gwrthwynebu'r arglwydd. Celebrity atheists ar y teledu, wdyn maen nhw'n gwrthwynebu'r arglwydd. Os ddim gobeith yn nhw'n sefyll lan yn erbyn yr arglwydd. Ond hyd yn oed bobl crefyddol sydd yn gwrthod yr Efengil. Bydd yr arglwydd yn tyranu a'i farn o'r nefoedd. Ond i'r rhai, y saint, bobl sydd yn caru'r arglwydd, y rhai sydd yn anelu bob dydd i fod yn ffyddlon i'r arglwydd, oherwydd bod nhw'n caru yr arglwydd Iesu Grist. Beth bynnag sy'n dod, gorfframderau a bendithion, mae'r arglwydd gyda'i bobl. Mae'n yn amddiffyn ni, mae'n ein gwarchod ni. A mae Hannah yn sôn bod hyd yn oed gan yr arglwydd ar awdurdod yma dros bywyd a marwolaeth. A beth rhyfeddol yw, a beth hyfryd yw, bod yr arglwydd hyd yn oed yn gallu ein gwarchod ni pan ni'n gwynebu marwolaeth. Mae'n gallu gwarchod ni trwy marwolaeth mewn i drag o iddoldeb. A fe yw'r unig un sy'n gallu. Fe yw'r unig un sy'n gallu gwarchod ni
pan nad yw unrhyw berson arall yn gallu ein helpu ni. Meddylwch am y Cristnogion sydd wedi bod o help enfawr i chi yn eich taith ysbrydol. Pan ych chi'n dod i farw, dyn nhw ddim yn gallu helpu chi. Maen nhw'n gallu pwyntio chi at yr un sydd yn gallu helpu chi, ond dyn nhw eu hunain ddim yn gallu. Beth am ein llwyddiant? Os unrhyw gwedd pwyso ar ein llwyddiant? A pethau ni wedi ymdrechu wneud? Na, os dim gobeith o gwbl. Oherwydd yr unig un sydd yn gallu bod gyda ni a gofalu drosom ni trwy marwolaeth yw Duw a'i hunan. Fe yw'r unig un sydd yn gallu ein gwarchod ni. Ym mhob sefyllfa, mae'r arglwydd yn ein gwarchod. Mae e'n edrych ar ein gôl ni. A dyna pam, wrth darllen y Beibl, i ni darllen geiriau fel tarian, sylfaen, amddiffynfa, bugail, caedwad, am y restr yn mynd mlaen ac ymlaen ac ymlaen, oherwydd bod Duw yn ffyddlon, a mae'n gofalu dros i bobl. O, ym mob sefyllfa, beth bynnag sy'n dod ar eich traws yn yr wythnos nesaf, yn y blwyddyn nesaf, beth bynnag sydd yn dod ar eich traws i gweddill eich bywyd, cofiwch, mae'r arglwydd yn gallu eich gwarchod. Mae e yn eich gwarchod ym mhob sefyllfa. Pan mae bywyd yn dywyll, a mae'n gallu bod yn dywyll, pan mae bywyd yn ein byd, mae'n gallu bod yn greulon, pan i ni'n cael yn temtio i amau, mae'r arglwydd yn gyhoeddi. Pan i ni yn y dyfroedd twfwn, mae efreichiau tragwyddol yn dal ni i fyny. Mae hyd yn oed, mae'r arglwydd hyd yn oed yn ein gwarchod ni pan i ni yn marw. Marwolaeth, y gelyn ola, i wynebu. Ond bydd ddim angen gwynebu ar ben ein hunain, oherwydd bydd yn arglwydd yn ein gwarchod ni, trwy angau, i dragwyddoldeb ac i ogoniant tragwyddol. Mae'r arglwydd yn gwarchod yr ei ffyddlon. Diolchwch iddo. Diolchwch iddo pob dydd am ei ofal. Mae e'n gwarchod camre ei ffyddloniaid. Gyfynnwch am ras i fod yn ffyddlon. Diolchwch am y ffaith bod yr arglwydd yn eich cynnal chi ac mae'n gofalu amdano chi. Ond wrth i Hannah dod i ddiwedd ei gweddi, mae'n canolbwyntio ar y dyfodol. Rydydd pwynt, bydd Duw yn barnu pawb ac bydd e'n darchafu ei eneiniog. Adnod 10, yr arglwydd a farna a'i thafoedd daiar. Fe rydd nerth i'w frenin a darchafu pen ei eneiniog. Wel, fel mae'r arglwydd yn barnu, ni di nodi hyn yn barod. Adnod 10, mae e'n tyrannu o'r nefoedd. Ac pan bydd yr arglwydd yn barnu ac yn tyrannu o'r nefoedd, bydd e'n torri ar draws holl traddodiadau ni, holl confensiynau ni, ac ein holl egwyddorion ni. Bydd e'n barnu yn ôl ei safonau ef. A pwy bydd yn barnu? Pwy bydd yn tyrannu? Brenin uneiniog yr arglwydd. Pan mae Hannah yn gweddio, s'dim brenin i gael yn Israel. Oedd cyfnod y brenhinoedd ddim wedi dod eto. Oedd ddim brenin yn Israel. Ond eto, mae hi'n gweddio ac yn dweud, fe rydd nerth yw frenin a darchafu ei eneiniog. O na ddim brenin yn Israel, ond oedd eneiniog Duw ar y ffordd. Yr oedd brenin yr arglwydd i ddod rhyw bryd yn y dyfodol, a mae Hannah cael rhyw gip olwg o'r amser y bydd Duw yn darchafu ei frenin ef. Do, fe ddaeth cyfnod y brenhinoedd, ac roedd y brenhinoedd Israel yn barnu ac yn llywodraethu. Oedd ddim llawer o rai da i cael. Ond, oedd y rai da yn llywodraethu'n dda
ac o'n nhw'n barnu'n dda ar y degau. Ond oedd y brenhinoedd da yma, yn enwedig Dafydd, o'n nhw'n gysgodion, yn pwynto ymlaen at y Meseia. Brenin yr arglwydd, uneiniog yr arglwydd. Roedd brenhinoedd Israel, hyd yn oed, y rai da ymhell o fod yn berffaith. O'n nhw ddim yn berffaith. Neu llawer iawn o gymeriadau. Ond, o'n nhw'n pwynto ymlaen i'r gorffennol, i'r dyfodol, pan byddai'r brenin perffaith yn dod, uneiniog yr arglwydd yn dod, y Mesaia yn dod, y Crist yn dod, ac bydd y Duw yn darchafu ei uneiniog. Y brenin bydd yr arglwydd yn darchafu ar diwedd amser. Ac ar ddiwedd amser, bydd yr arglwydd yn dangos ei awdurdod wrth iddo farnu i eithafoedd y ddeiar. Barn fyd eang, barn ad bawb sydd wedi byw. Pawb? Mae hwnna'n cynnwys chi a fi, yn dwi? Yr arglwydd yn barnu pob un. Ac yn y diwrnod hwnnw, pan bydd Duw yn barnu pob un, a pan bydd e'n darchafu ei uneiniog, byddwn ni'n gweld ei rym ac ei awdurdod, ac byddwn ni gyd yn plygu, ac yn ymgrymu ac yn confesu. Iesu yw'r ior. Iesu yw'r arglwydd, i ogoniant Duw Dad. Os nad ydych chi'n wneud hynny, gnewch e nawr. Gnewch e nawr, cyn i chi wynebu'r arglwydd. Gwnewch e nawr, plygwch o'i flaen e, oherwydd daw y diwrnod pan bydd rhaid i chi gwneud e, a byddwch chi'n gwynebu uneiniog Duw yn eich barnu. Ie, byddwch yn barod. Byddwch yn barod i wynebu barn yr arglwydd. A beth yw ein hunig gobaith ni? Pwy yw ein hunig gobaith ni? Wel, brenin Duw ei hunan, y Mesaia. Brenin Duw sydd wedi dioddau fel gwas dros cymweddau eraill. Dyma'r un sydd yn helpu ni. Dyma'r un i ymddiried ynddo. Credwch. Credwch yn Iesu. Oherwydd bydd Duw yn taranu ei farn. Bydd e'n darchafu ei uneiniog. Credwch yn Iesu. Brenin Duw. Cred yn yr arglwydd Iesu Grist ac adwedig fyddi. Wel, dyma ni wedi dod i ddiwedd gweddi Hana. A'r gwers ymarferol yw sy'n helpu ni yn ein gweddiau yw gwnewch eich gweddiau yn gyfle i fyfyrio ar yr arglwydd. Darllenwch y gair falle cyn mynd i weddio. Newch nodiadau, os oes rhaid i chi, ysgrifennwch nhw lawr a myfyriwch ar y pethau. Chi wedi ysgrifennu lawr wrth i chi i weddio. Myfyriwch, meddylwch am y pethau mae Duw wedi datguddio am ei hunan yn ei air. A Hana yn ein pwyntio ni at fyfyrio ar sofreniaeth Duw, ei orlywodraeth, ei awdurdod llwyr, ond hefyd ei fendithion graslon. Ac wrth i'n benne ni, wrth i fynd i gysgu heno, diolchwch bod yr arglwydd wedi edrych ar eich gôl, a bod e wedi cadw camre ei ffyddloneb. Byddwch yn ostynedig o flaen yr arglwydd. Bydd yr arglwydd yn barnu y balch al trahais, ond diolchwch iddo. Mae fe yw Duw yn iachawdwriaeth. Ac yn Iesu Grist, mae yna faddeuant a bywyd newydd.